warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وتابع التابعين ولجميع الأولياء الله في السماء وفي الأرض وخصوصا إلى أصحاب الكهف والسلام. وكلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا وكلهم مؤسسين جميع وحدة الأولاد. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Yang kami muliakan Bapak Ketua DPRD Kota Parepare beserta Bapak Anggota DPRD Kabupaten Kota Parepare, yang saya muliakan Bapak Kapolres, ya, Kapolres. Iya. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, saya muliakan Ustaz Mahmud Badi dan juga Kakanda Musadik, alhamdulillah. Sebenarnya kanda saya agak berat karena takut-takut tidak dapat. Saya dari Surabaya belum pernah pulang ini, Pak, langsung ke sini. Jadi alhamdulillah bisa di hari ini bersilaturahmi, terkhusus Sohibul Bait, Kanda Pak Yusranto, luar biasa keberkahan kita pada siang menjelang sore. Ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, taddampengika, de' wissengngi semua yang hadir, insya Allah. Juga di tengah-tengah kita ada keluarga saya, Pak, insya Allah. Andi Nur, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Jangan dikasih echo, Pak. Kasih nol efek. Iya, sudah nol ya. Iya. Alhamdulillah, maulid, tapi sebenarnya tania maulid, itu maulud. Nasaba iyatu idi Ogie, riolo pa na riolo tau panritata, makkedami tu mammaulu, de' nakkeda mammauli. Nasaba iyako makkedaki mammaulu berarti sepanjang masa, 12 bulan. Iyako makkedaki mammaulid berarti hanya di bulan Rabiul Awal. Nasaba iya ko makkedaki peringatan Maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran. Wettu jajinna iperingati. Iya ko to mabbicara esso berarti esso Sining. Iya ko to mabbicara tanggala, tanggala 9, engka to makkeda 12. Iya ko to mabbicara uleng, bulan Rabiul Awal. Jadi iya ko essona tepatnya Senin 9 atau 12 Rabiul Awal. Itulah Maulid. Tapi iya ko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta iperingati kehadiranna, tania wettunna, tapi taunna. Jadi itu penting. Narekko taunna iperingati, maka sepanjang tahun, 12 bulan, 360 hari, itu terus kita peringati. Karena Nabitta memetto iperingati, nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala mancaji pammase lao ri sininna alam. Bahkan engka riwayat al hadis au kama qal, makkeda, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama ahlaktul makhluk." Seandainna tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanae. Makanya kita ini mammauluki, iyanatu ampai tomatoatta riolo, setiap aktivitas pasti dia bermaulid. Tanranna aga? De nabiking acara makkoe, tapi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Nasaba iyatu barasanji sira Nabi. Iyanaro nabbarasanji nasaba engka haddese narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu hadis Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, "Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintaiku dibanding dengan yang lainnya." Aga maknana? Depa nayaseng sukku teppe'na siddie tau, narekko dena nomoro siddiwi pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Iyanatu nabuktikangngi tau panrita riolo dengan amaliyah, bukan dengan ucapan. Iya ko lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana mabbenni. Magai, dia takut kalau dia lebih cinta kepada rumahnya daripada Rasulullah. Buktinya, dia dahulukan barasanji sebagai bukti kecintaanna lao ri Nabitta, nappa nonroi bolana mabbenni. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi abbarasanjiki narekko lette bola baruki sebelum yonroi mabbenni bola. Supaya di dalamnya ada berkah. Ipaddupa toi makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada bolaku. Melli oto baru makkoto, detu nokko bolae mabbarasanji ko melli oto baru. Nasuroi Pu Imam menre okko otoe. Dia dalam mobil. Nasaba makkeda iya kokkui bolae mabbarasanji, tennia tu otoi ibarasanji. Bolaemi. Maka dia suruh naik Pak Imam, oto sedangi mattanre, mallokko lekkana. Ya kan? Tapi mesti di situ, magai, nasaba napaddupai. Makkeda yasei pappojikku lao ri Nabitta daripada otoku. Saya tidak mau pakai kecuali saya bersalawat kepada baginda Rasulullah. Itu sebagai bukti bahwa lebih tinggi cintaku kepada Rasulullah dibanding kendaraan. Botting paru makkoto, essoe tudang botting, wenninna mabbarasanjiwi jolo. Karena kenapa? Dia tidak ingin kalau anaknya menyentuh istrinya tanpa mengawali dengan berkah salawat kepada baginda Rasulullah. Iyanaro yaseng haddese ipaddupa ri lalenna pangkaukeng. Iya te sesa makokoe napala haddese tapi de seppaki. Ulama dulu dena najelaskan ero makkeda engka haddese makkoe napoda bammi, yako lette bola baru ko abbarasanji ko jolo, yako melli ko oto baru abbarasanji ko, menre asemu manre sukkuru ko abbarasanji ko. Sitongenna itu, tapi maknanya sebenarnya itu adalah hadis Bukhari Muslim. Makkeda dena sukku teppa'na siddie selleng narekko dena yasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Sitongenna namo pajaba. Iya, Pak Dewan terpilih, abbarasanjiki jolo sebelum pelantikan. Iya kan? Iya. Purani, alhamdulillah. Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya anak diakikah juga demikian. Nakekai anakna mabbarasanji. Bahkan orang tua kita dulu, ya kongka gaga pura nasu manugi atau bembe atau apapun, ya kongka melo anakna manre, nabampa limanna. Aja jolo, de pernah pura baca. Kenapa? Dia tidak ingin ada makanan masuk di dalam perut anaknya kecuali itu sudah dibacakan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebenarnya hakikat maulud. Iyanaro. Iyo po mappasipulung makkoe yolli tauwe kemudian mendengarkan ceramah. Ini adalah kita peringatan. Pasipulungi tauwe, tapi engka barakka'na. Berkahnya itu, sitongenna, saya pernah dapat dalam kitab Maulid itu. Makkada, iyana engka bola, purai bacang sira Nabi, biar itu Maulidul Barsanji, Maulidul Lami, Maulidul Diba, yang penting Maulid Nabi, insya Allah dalam 1 tahun, iya tu bola de nanrei api. Itu barakka'na. Jadi, itu barakahnya, tapi deni baca sipolo-polo, ibaca sukkui. Kemudian, kami ke pabbarasanji na baca sipolo-polo mi kan. Iya, de ibaca sukkui lengkap dengan mahalul qiyamnya. Nasaba iya tu koto mahalul qiyam, tennia memetto tu laheranna nabitta isalawaki, nurna memetto. Nasaba iya tu nabitta, Pak, Bu, tabbagi dua. Engka yaseng Nuru Muhammad, nasaba iyaro niaseng Nuru Muhammad karena cahaya. Asenna iyaro adalah Ahmad. Iya ko asenna. Niga aseng tongeng-tongenna Nuru Muhammad, makkedai Ahmad. Iyami yampai to makkeda Nuru Muhammad, nasaba maccahayai. Itu nama aslinya adalah Ahmad. Iya ko salawatna disebut salawat Jibril. Magi niaseng salawat Jibril lokko salawatna nurna nabitta, nasaba dua memetto tu model salawat. Engka bentuk fi'il madhi, bentuk lampau, engka to bentuk fi'il mudhari, sekarang dan seterusnya. Magi nengka bentuk lampau, nasaba depa najaji watakkale mallahirenna nabitta, massalawa memenni malaika'e sibawa nabie. Apa Nabi Adam wettunna nakawingi Sitti Hawa, okkui lalenna suruga, aga maharna, tennia ulaweng. Tapi salawat kepada Nabi itu 10 kali. Engka makkeda 11. Jadi massalawa mi lokko nabitta, maharnya ketika dia menikahi Hawa. Iya matotu naseng tauwe nikah bating. Tapi kega salawat napake? Tennia Allahumma salli ala Muhammad. Nasaba itu fi'il mudhari. Yang dia pakai engka dua, Pak. Saya dapat itu dua. Yang pertama engka makkeda sallallahu ala Muhammad, engka makkeda tennia. Salawat langsung napake Nabi Adam. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani kapa, Budi? Sallallahu alaika ya Rasulullah. Dua tellu tau panrita pahakiki rampe iya salawa'e makkeda, iya ko engka tau engka inrenna, yakingngi makkeda de nanulle selesaikan iya inrengnge namatewe, suroi mamalkang iyatu 121 kali. Engka to makkeda 111 kali sesudah sholat asar, insya Allah, iya ko tennia tu tauwe nonroie minreng maddampengi inrenna, insya Allah, Allah akan mudahkan rezekinya untuk membayar utangnya. Tapi iyaronna ipake, sallallahu alaika ya Rasulullah. Iya. Jadi tania sallallahu ala Muhammad. Iyami ko makkedaki salawat Jibril, iyanatu sallallahu ala Muhammad. Nigai salawaki? Nurna nabitta. Nah, sininna sewwa-sewwae pulokkiro. Iyatu ampai tau panrita rioloe ko menjelaskan tentang maulid, penjelaskangi tentang Nuru Muhammad, napasisumpung maneng sininna sewwa-sewwae. Makkeda de tu gaga aga-aga ko lebo'na tanae, de napoliokko nurna nabitta. Bahkan Nabi Adam, nasaba iya ko ibukkai tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu mengatakan, iya tu Nabi Adam engka ambo'na, engka indo'na. Eko di tafsir As-Sawi, niga ambo'na Nabi Adam itu tanah, niga indo'na Nabi Adam itu air. Nasaba makkedai tana nala Puang Allah Ta'ala, kemudian dicampur dengan air, kemudian tanah itu mengeras, dan dari situ dicipta Nabi Adam. Nah, jadi makkeda ambo'na Nabi Adam tanae, indo'na Nabi Adam adalah air, karena percampuran keduanya, dari situ dicipta Nabi Adam. Narekko iruntu'i, niga tanae, niga wae. Makkedai tau panritae, eppa tu passaleng, nomoro siddi api, nomoro dua anging, nomoro tellu tana, nomoro eppa wae. Dua onna, engkau pa dua, api. Iyatu apie makkedai sipa'na tettong. Iyako ipalla-palangi makkedai alipu. Tapi warnana macella. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko massokko ipatanrupa. Sokko cella, sokko ridi, sokko bolo, sokko pute. Nappa natarita lo tengngana. Sisenna lette lakko sanroe masalah. Mabbentuk buaya. Itu kan. Jadi, cedde ballessena masalai. Iyako agama lette lokko tau makaleleangnge bahaya to tu. De. Maddupa-dupa sunnah, tapi iyako sanro patuwoi masalai. Apa nasengngi rumpunna dupae palettui paddoangengnge. Naseng de nalettu doangnge tu ko de natuo dupae. Iya tosi kokkoi agamae makkadami, iyatu malaeka'e napoji anu mawangie. Nah, salah satu harum-haruman yang menyebar adalah dupa. Makanya disunnahkan menyalakan dupa untuk kita sebelum berdoa. Bahkan ko motoki massempajang tahajud, makanja ko to mappatuo dupa. Nasaba iyatu malaeka'e turun di sepertiga malam. 2 minggu yang lalu saya bersama orang tua kita, Bapak Haji Aksa Mahmud, itu keliling dari Tarakan ke Nunukan, dari Nunukan ke Berau, baru kembali ke Tarakan, baru ke Makassar. Engka barakka nalo ko gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Wettunna melo lo massikola, dia sampaikan langsung. Iya tia naseng barakka'na gurutta Ustaz Wala, meloka lao massikola, biasa ro loka millau nasehat. Aga pasenna gurutta? Tellu mi naseng napasenganga. Nomoro siddi, aja musebboi sempajang Jumae. Ero. Aja musebboi sempajang Jumae. Saya pernah dapat nasihat ini dari salah satu ulama dari Aceh, Syekh Muhammad Nur. Makkeda, iya ko de tomu terlambat massempajang Jumana, aja mumaselang okko pakkalinomu. Ko de tomu terlambat, pa engka tu tau, Pak, makkedapi te barakallahu napattama. Iye. Iyanaro nakkeda aja musebboi sempajang Jumamu, kemudian aja tomu salai sempajang parellummu. Nappa nomoro tellu. Engka tu wettu ri tengnga bennie, oto ko mattahajju mangillau. Jadi, iyako de nasebbo sempajang Jumamu, mujagai matui sempajang parellummu, iyako meko millau doang, okko tahajju. Karena memang sebenarnya iyatu sempajang tahajju e khusus malaeka'na. Nah, jadi iya mako moto ki de to tu nakkeda ruapa rakang, namo dua rakammi. Iye, iyasengnge tahajju de to nakkeda tette 2 pa de. Iyako to tudang-tudang okko kadere manonton-nonton natakko to matinro, cinampa, tadde paringerrangnge, namo 10 mi menne tappa to moto ita tette 11, makkedaki ai de nawoto je mati ko matinro kae, assempajang tahajju memang ni, apa purani matinro. Tapahang ya? Assempajang tahajju ni, namo dua rakammi. Jadi iyatu tahajju e minimal dua rakaat, maksimalnya delapan. Ah, iyamitu Nabitta, ko purai liu, nappa moto, engka sempajang najama sebelum massempajang tahajju. Namanya Miftahul Lail. Napake Muhammadiyah ko mattarawei. Sempajang sunna dua rakaat dega panguppuna. Fatihah mi nappa roko, itu namanya sholat sunnah Miftahul Lail. De natari panguppu, iya kui pabbahasa, idi bahasata, sempajang sunna pamanasan. Itu, pamanasan. Nasaba itu Miftahul Lail. Iya tu Muhammadiyah engka pakei, tapi tidak semua. Iya ko loki Masjid Muhammadiyah mattarawe, natakko tappa massempajang sunna gangkami Fatihah naroko aja takkeda tassala na imangnge de, itu Miftahul Lail namanya. Engka memang to. Saya pernah dapat beberapa, Ustaz Jalil Gombara, almarhum beliau, Pak. Masih hidup. Iya. Iya, Abdul Jalil ketika dia di Penanung kan ada pesantren di situ dulu kerja sama. Ini pesantren Darul Ihsan Cipotakari. Iya. Sempat dia laksanakan itu di Masjid Nurul Jibal. Udapi iyaro. Biasa ro wettunna kemana kesempajang sunna degaga penguppuna. Saya cari-cari, ternyata ada. Memang di kitab bahwa Nabi itu sholat ketika dia bangun, pas bangun massempajang sunna jolo de natari panguppu, dua rakaat iyana riaseng Miftahul Lail. Pura pi ero nappa massempajang tahajud. Nah, jadi makkiro, iyanatu ampai Aisyah dua haddesana, engka tu gurutta Kali Sidenreng ceramana, makkeda Aisyah je mega pappangewangi tauwe. Apa makkeda iya Nabitta sempajanna de nengka naliwengi 10, jaga. 11 rakanna. Kan arua, arua sempajang penni tambah tellu wittiri. Jadi 11. Tapi Aisyah mato makkeda, biasa massempajang penni Nabitta 13. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de gape nalebbi 11 ko 13. Ah, itu karena ada sholat Miftahul Lail. Ah, makkiro. Jadi iya ko de tajama, de namarigaga, sempajang sunna pamanasan mi. Magi naijama pamanasan, nasaba tau silalona moto, depa nakketta peneddinna. Ah, pamanasa ko jolo dua rakang, aja namutari panguppu. Makkiro. Nappa langsung, namo paggolo tu ko melo ittama lapangangnge maccenne to jolo lari-lari. Makkoro. Pangaji biasa ko memang ngaji massemme-semme jolo. Pemanasan itu mattes-tes suara. Makkiro. Itu ada pemanasannya. Sitongenna je, namo to panrita itu makkeda to. Namo iya tu sempajang parellu engka to pemanasanna. Sempajang sunnah itu dengan sholat sunat tahiyatul masjid, sholat sunnah wudu. Pangantara memang na iya tu. Iya tu aga ikamat e sitongenna pangantara, ipasisumpung memang ni atie sebelum to makkedde. Aja nako pailala sempajang nappa tuli melo mappattuju, pattuju memangi sebelum itamai sempajang. Kan makkiro. Tapi kan maddupa-dupa mato, Pak, Bu. De metto je tu gaga tau sukkusi separingerang, de gaga. Apa tellu agaga melo ipakanjaki, baca, kedo, paringerang. Iya ko to mangaji, bacaemi ba mi pakanjaki, namu iyaro maderri to salah. Apalagi ko tellu ni. Itu. Jadi de metto nulle sukkue, itaroi makanja paringerang, yallupai tu matu kada sianrakanni jero. Iya, makotiha. Jadi iyanatu ampai makkeda de gaga tau sukku. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Sempajanna nabie, de gaga tau nissettu ko makkedde'ni nabitta melo massempajang. Apa iya nabitta tarima sempajang, okkui atinna ipatama. Wettunna mammeraja, ipatama memettoi. Yopu idi yagguruimi. Ah, sisala. Padai ko lemo, engka tau pura manre lemo sibawa tuli itani makkeda makanja kapang ko makkui. Ah, iyanatu ampai niga missengngi cenninna lemoe, tau pura manre. Iya ku yaccuritammi de nisseng kada kega makanja. Makkuami tu. Jadi iya ko massempajangngi, iya nasisumpunna, iya nalesse, rewa siki. Iya, pada ko to mammotoro, iya naleko calagana pattuju si. Iyami tu tau lesse tongeng paringerranna ko dobolo'ni.